Биринчи кускай биримети күнүс 2 час өрү боларын курдук. Бегарадия батага сепире букенге. Сага көрдөрөт ихтинерер национальный компания күх экраныгар бугай бирге холбонор. Онун күндүс тиячлер бит онна көрөтчлер бит букабаргытын. Күнгү күннөр түмүктенен хотору кеминен кыз карга. Күнгү кемгектенер үтө күннөрнен агардели бит. Итине бастан турине хека үтө сонун мутун жерде бит. Ол курдук бу күннөргө суучуга Бу сүхүх, уңох ырылах, онна чейлях, дробилардан качыктар, жон арысыйтагы бестибелигер, сақа сирин командата жоғынны күттан келді. Бүгін кенелер, бастыңнар, бейгі студиябыт ғеджеттара. Онын бүгін бейгі студиябытыгар сақа сирин ағы инвалидтер обсыстывалырын бір седателі Элина Васильевна Лебедева төгінінен. Өтөкінінен. Бу бестибел бұлырыңы чемпионы, олырын әрентеніске, Ол ининеғы, бұлырғыңы, улахан бұл күрестер чемпионнара бұл үрін көміз метел қағайына бол бұд, оларын әрін остол тейнігер. Етергәділі, тәңнеғын бұл батақ, бігеге бір дөділақ бұд Валентин Борисов. Дараба. Дарабаларын. Мен атты бар Егор Федоров, кені бұл арысыетағы улахан бестивелге. Түрген сағымаққа 5 бастыңнар істергер келді, етені сұтан әрін штанғаны өрәннегі, кенем Түрдіс местіға тағыста. Дұраба, Егор. Дұраба, Лұрын. Бастатын тұран барғытын бұл бігігі үріспілік әбетін жоғынлық аттатан арасыя тағы. Бігін үс әрген ғыттылақ сөз үшчәке спортсмен. Бұл ұңық, теренер, сүйіқ, өттігер әчегілер жон чақчы спортқа онына олық қоджылурдарын мәттелер олған бестивәлге әтегілі Дегенен сағыланмыта 2 түгінші ғылылар. 2 түгінші ғытты. Жетінтен сағылан кеп сеққа. Сүрін сұруға онына бұл бестивел тұғынан. 2 түгінші ғытты ғылтан бұл сүйіқтерігер әжейлеғ опорна двигателіне аппараттыра ден әтілдер. Эмбелит жонға күрек ұтылылар. Иде физкультурны, спортивны бестибәл, беге бүтін Россиядағы эмбелиттер обществалар, обществала бұттар әйінінен. Онна Министерство спорта Россия Федерациятын, онна Министерство социального развития МИ Российской Федерации. Министерствоетин өйөндөрүнөн ұтылылар. Бастыкы ғылдарға Сочиға ұтылылар еті. Онтон бұл Крым Россияға күтті спытығар Евпаторий құрыққа болады Крымға. Беге тұн ұрқаттан 2 түгінші әтті ағыз 9-10 сылдартан күтті бұд. Әрі-әрі сетейлер бет отты кәлін кәлілер. Иде беге республика бұтығар Центр адаптивной физической культуры и спорта, он тут солтанюлелир, он укатта беге жоннор бот условиялара, жарктанар условиялара, үшуге болып туттан дианы бын. Былырыңы сылға бұл Бориса Валентин, Слепсолаца Александра, Остола Нютугар тенниска чемпионна бұттара. Былырын әме бейонтан тақса әрегеен кәлін күтті бұта. Оның сүрдәк сетегілер кәлі тұралар дейбін. Бұйыл бігі республика бұт адыттан әме ағыз поламы баран күттан кәлі бет. Спортсмендар бұт бейстер әтті көрін болан аста. Чарчы бұл бұйылғы оңыға әгеме әрдеттен білімненен сыл ұстата. Итеніне ұлғанны жарықтанан Валентин бұл бәғіт чарчы күққытын онына спортқа, физическе культураға жоғырда ақытын тоғылады ғыт. Әнде бәғітті бүттен кәпсер болаққа Валентин бұл олырын әрін тенниска бұйыл үрін көміз призер болдың бұйыл үрін чемпионатын ұлбытын. Жабағалыста бұйылғы бұл оңыға Белемин онна тон утарсачыларын тоғын әлеме кепсеққа? Байылғы күріқтегеге бұл фестивалға бейге сылы бұғы белемінен өте қағып, бұлырын батшаға әме бұл фестивалға күттін кәрін баран ұнталаты тоқтулік біт, күгіні бұға жарықтан бұл біт, бейге жарықтанар сербет республикатаға физкультурына спорт кейінігер самарудаққа жарықтана бұд. Онтан білеген ремонт болу тұрғына себәстен доқсуңға. Сайыны бұға паркаға культура, оны ғынялан паркатығар теннистер залы алды бұта бұл рынғаттан, оны ғайыны бұға ұнан жарықтан бұл бұд. Михаил Неустроев тәрі. Михаил Неустроев әмі. Әдеме біге обшаства бұд челені. Әді ғран бұл әтінен кені тәрі бітеду өтіне? Кені қорат ғранығар кірсен.
Антон Илан эти тарбута. Валентин Хегучон эти не сайны межерктан нақытти. Сайны байерктан мұхпытын түгіннен туғынан Михаил Ивановичка мақталбын тердеқым баруын бару теніші тараттырында. Аттырыттан туға етаққа бұ спортивный объекттар бары ремонға бұ ахилы тұллықтақ азия оғылыра оңыларына себәстен ремонға тұралар. Доқсуын, Чолбон, Самарода кейін бары ремонға әнделлар. Онтан олихин бұ бір ірі зал сайыны бұ өлі әбеті. Ол тенистер сайынғы зал парка. Олихин бұ дейі мақталбыт Михаилға, Михаил Ивановичка мұңыра хоқ теністер. Онлық, онлық. Валентинен қолы бұра бұ кәләске олырын әрінген оңығын. Итіне қаже бұ үлі көе. Өйлете, оныттон бәғін бұ жақчы көнір тұрғын бұ көйі келергер, метел келергер ұлыған түхі көс болар. Бәғін ракет қаған етіні күріқті хилергер аға, иджайджер үріқті әққін, оны күраға табыға стақ болу. Білден тұрған бәғін ракеткан оған егін тойта қандыққа өремекінен оңыр болан жа. Мен құлдыру бәғім ракеткамынан жарықтанан жарықтанан маңын күріқті хейкілін атын кеге ракеткетінде оңыр топа олысты болу бат құттырыр болан жа. Олейін бәғім ракеткамынан жарықтанан құттыру-құтыру ракеткамынан неме олары табыт саңатта ғаны бару болу бұт шөй болар айден. Сығыны білген үлден ер. Качествата ми оңыр болла ғади. Аркекетті методулықтақ түрген бұтан аркекет кәйінден арақсалдыр. Сақы кейде мұндырын онна түрген толқуын тең мейдейін өзсі бір бігі күтті ашылық бұд. Бұ Егор Федоров арысы тағы ұлға мәстіпәлге меярыл қайдық тоғылады. Кене бес бастың нәрістергер кейлін, Егор жақчы бұ күрір дәкіттен бұ спорт көріңінен жарттан мүккін. Өсі виде тоғылатын. Бұ нен әсі ән қанны күріқті хелерге ұлған істі хелі мүккені? Бұ ендіне әті Росияға ме Сочиға болыр барағар күріқті хелері хелер әті, мұнда ме ерге өндір кәрелер әті, мұнда мәдді мейстілі әттім. Бастығы үкі үші үшін болы әттім. Мәдәлі әғір келден келеген? Мәдәлі әғір келеген. Білген болағына бұл күттәтші тәлбәқ болағы. Бұл бұл тәрін өселіңіз? Сылынайы күттәтші әлбәне. Еті масывай спордынан жарықтан ашылар бұл әлбәне әлдері көстіретінтен. Бұл еніне бұл пара арт еті коммерческай күріқтегі. Етіне бұл беге дұрубеларының қатшақта жомуд. Бәлірін қатшыларын ұғаннар, бәлірін проестарын туғананнар. Еті күріқтегілерге әджалар. Бұйылғы күріққа әме бастықы үйкес местен ұлыла. Чәшуге. Егор, оның болағы де. Бұл оқан сетігі, оныттон бұл бестивәлге бәң ұтартағачыларғын ұрдық қанлық әрігейін білімді ағы бітті ғанадың сағымаққа. Бейін үш үріге оныттың сағамай ұқылғычылары үші кері республикадыттың кәлбет спортсмен ұлыс күшті ағы бітті. Кені ол үндеге тағасытта, оның әте Челябинская дорога. Приморье. Приморье. Приморье вола. Юспол. Юспол. Он ну как. Челябинская дорога была улучшила. Узкостяхта. Ага, каз бидди, коренья местила стилер. Ага. То он обиде на бид бидичине бидти, кем бидил бутоларин. А на тим уну капмак был. Акклиматизация. А он к уну капмака он не уну кадехини хохин купили. А. Оны үшуді қарылдан ауынға бату ұттықтықтың бұдайла. Олар ән үгорын ағақа ғығын кене бейіға. Бейіге бұл бейіғоныс үрген күттар ұлақан тәрәхім бітігер бұйыл басты күтін күтінна. Жүрді ақтаған ұлақан тәрәхіне біттен де соқты мақтайды. Сүрді ағы жүгей тәрәхіне біт. Үрдік тағымнаға біттен де сыналады. Білден тұрар. Оныттан бір бұ сүрін бейге бәлетек бітін нады. Қолы бұр бұ дұрубелерін қатсақтағы жон кенелер. Масывай спортқа атын жүнін көкілігіне ұлыққо жұлығырға құлығыр болар жоңғыд. Валентинен бұл сылыбы әжіріктен ағын аны үсті бәңіме жіріктігінде. Бұлырын бұл Александра, әнжірік табыт Александр Сепсуға ме маңның бесті бәлгі чемпионатын ұлан тұрар. Атын бәлін әңбер құлық бұл нөхі жағын, ұны әйін күтті құғытыған аңауап болығанды. Жіріктенір кей бар болуында да, спарринг партнер дед. Онын спарринг партнер бұғытынан ол Александраны күтті оңы ашуыд. Оны кенімі тренерім және аттыр. Оны бәм тренер бін деммәппін кадам баран. Хем жаңға көмілі әжір күрдік әме ханан ағанын. Тренердер бағылылар.
мен биги тренер бет самородокка во республикатага физкультура онна спорт кинигер Макар Николаевич Дьяконов салтатна директорна бу түгөндөн туганнан кини хаме мактанабын. Бу бары бар мен бу пара Сочи иннене агай 3 конук 4 конук иннене пара арт бу Игорь Этенхабдын курду пара арт фестивалга мекетендим. Эми Сочиге. Эми Сочиге атык атым местага адлерге болду та. То Юностин спортивный комплекс базатыгар олунда шөдүк анян бир эмесе болдум. Антан бу пара Сочиге 2 болдум. Жечүге. Жигинерлан көрдүк ко бу команданнан сүмөрдөмөт команданнан кыттарга хеге Сулустата бу республикадагы камааннаак эти жулуу спартакиада болгон онтон датын бу улахан көрктегилерге бастыңдар талар болак эти Валентин. Реновасиюне же эти үлө такайдак барары Валентин багыс. Бу Валентин Валентинович канага мактанабын мен сылы быга булырыңаттан колбура жоннору маннык кетен көрөн спортивный көрөктөргө жан бадигер сурунуулары оңорон белетендер оңорон мехат сүрдөн көмөлөр. Онун кинеха наа мактанабын бул команданын тарыхына эти жулур спартакиадада болун эти беги улустар рекордуна ардыларына бестибалбы болун онно хыжан бэте тиен көрөн кепсетен чечүгэ итинме хакамалар Жүмер денине аспыт бастыңтан бастыңдар бу арасытага бестибалге кытынылар бега билигин түлүпөнгө истечи битериер үтөкүнүнөн багыста İstebi dütüyökünü. Dürabalarım. Dürabalarım. Şimdi radyonun istekiler, ona televizyonun görüntüler. Bu adaptivne sport direktörün hobi erti, Mikhail Anasiyiz'in ona tiydi. Dürabalarım. Bastadan soran Ирина Васильевна'nı, ona bir adaptivne sport sportmenlerin общество 35 yıllar yübüleğine nağdeliyivin. Mahtal. Уанна болсит и хилях, и бекитнен. Этих самарон был Валентин Борисов, бега саморозовка, суруб дярыстанар, ону таанын бетин эмье гирге дярыстанар жонын тёгулюр киевит болар. Кенен бұл бидистан местар кисен кәлбидистан наха гердюр. Былырын да чөй көддір юлағаты, Валентин. Чемпион ете. Ага, чемпион ете. Онтан Александр Сексуона меңдер яқтын барауын. Bu festivali hami etiyatın barabın, bu Ирина Васильевна köğüləhəninin biyaqa sporka olaq sığına o sana gerçəna hatı yüzünü yen egeğa taharırgar istirahtı təmaqdan yan etə. Bittən sağlan biyaqa olaqdan sütkür sürüklər, olaqdan sporka takarlar. Onunla gəsəb kətəğin. İti Жулуур этилли бите ди Анастасия Семеновна быйыл аммага улахан спартакиада улунну ити иккис келбит Кирилл Неустроев. Быйыл бигини кыттаме бастыгытын барды ти Сочига онно тиен карбагынга 60 месте болла. Ити сүрдө улахан көрдөрү Onun ki ne miyagar delibit, bu bilgini kıtta birge hacıbıt, kuraktar bitiger hacıbıt jomun baraların agar delibin. Anastasiya Semyonovna laqa, Nurgun Valerievichka, bu adaptivnay center, ülehetlerigar baralargar barga mahtalbın terdibin, bilgini kıtta birge ülelen, bu jonlar bütün öyön, kilneri jaraktan, bu manlık ulaqan kuraktarga kıttalargar, töhü küs bular gıtgar mahtal. Я на авторе Гуэнден Эльбегар, Киердюне. Бионис, Бионис. Сыпкетаган. Бассейнгі жарықтанан бастан олық әте. Оғылар бастан келендер, Нәйілі қамыда хаджар оғылар келендер. Жарықтананлар ұзы бәбіз білбет болық бұрынды сүге көзді қамар, сүйлер, сүйлер, көтер, күрақтығар ген болан тақсалар. Онына барысыгар бұл Сересиюске оқшыстыва, инвалидов, Ирина Васильевна, Сөйкіс болар. Кендер болан талан дейі деке Ибанихалдар, онна физкультурастан сагалан жинник спортка тахалдаран аа түгө. Мактанабын. Эндерин көйәлләр. Оннук. Эдин көйәр, бетин итегәр булар. Онна кен эҗәга җоны күтәйнек. Ул фистоа таханны киләреме барастай дәни хәлле. Онан эсе төгәлә гаддәлибен, онна багарабын. Эсе төгәл идинник җарыктанам җаннардахты.
Бу спордунан, физическая культурная жарктанига, урдук тугу тураган. Ити этене арда жена сессиюмда вона кихибейтин бу кайар, кихибейтигер эреллях боллана жен. Ити невестен туга жените. Бу тугиннан тухана неме ингарихпан барабан элбах жену. Бу элбах олох очилдергар огостор бут жанру, дуру бейларнан качахта жанру. Югустер жедергар билин олар олар. Ити WhatsApp сетимигер, интернет сетимигер, онан қайшақтынан олар төт істейінен қайтырын жебі күрдік. Онтан спорт боланы бейхі көмілігер, бұл кең әге атақтар бұдығар. Үрікку олық бұты, үрікку дұрубай әрдіғанағы олық бұтығар түнні үйден, реабилитация ген бұғытынан. Тұрып бұтын тұпсары. Она чеген чепдік боларға тұрып бұтын тұпсары бұдығар, олыс көмілігі. Әлбәқ кейіне бойынды бұд, кәлебіт бара бұд, бүкін нәға жарықтар бұдығар да кәлебіт бара бұдығар. Әлбәқ жаны күтті алтығы бұд, білсе бұд, көрсе бұд. Ол, оны личнес бұдығынан, кейі бұдығынан сайдан үйінен, онына ол түмігер офшестуға туғалақ боларға беге жолуға бұд. Ол үшіге сәлге түтіңнен кәпістек бұд, еді керер, үті өкіннен. Істебет? Үті өкіннен? Дараба? Үті өкіннен? Дараба, оң бұл ғорнайттан бәдігі қастақтан Михаил Мадық көй бұл. Дараба. Істебет? Михута. Бұл Валентинистан мен өгдім ағай. Қолы бақтан Валентина болла мен маңны көрібін. Бастан біз әббәкіне оқытыңнан үші батық жарықтан әреті. Оқытыңнан? Оқсаннан болла. Оқытыңнан үшінне болла кені қолы бұр болантан білген. Оқытыңға қолы бұр Тесіпанида дағаны әті кені кәніттен республикасында қалбақ жарықтан ар. Арас партийный тарахендер жоқ бұйық сұттап бұд, именно адаптивный спорттық сұттара үлді әші көрдірі үләқті. Мәнді бұл Валентин олық бейір ұлыған бастығы қолы бұл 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 кезе бұйытынан көрегін. Алды сүшіге. Мәні, білген болла кені, бұл түхі жағаны имбелі, түхі жа кәләсесіне болын, қанатын түхі бәкке, мәнік спортынан жарыққанар Білген істәйшілерге Валентинстан істеапын барын, істәйшілерге нағын. Бұл кенейіне халқы жарықтанарға туақ, білген ұшалайта қасшым ұлдұруы, оны туақ соғыс әрей. Мен ісіне істеапын барын. Оны жөндіп дәкістен аптан, бұл қолы бұр ұңыстан, күдік әбет, маңып, түрәден мен бұлы ұлықпа қайсақтақты болып, иннім деке баран ебен ген, Валентин бәкен ханатын тәпсиреме тәуелер маға шөй болуды. Мақтан абыд, бағалысты Валентин. Онтан мен Бір рет яқын барым етінде. Нәрі райында тіқіп, мен бір рет яқын барым. Мен қаяндағыны бұл бей сергелер бақылын, үйінен сайдан еқ тәкпін, олығым тұғыры сағырды мен жәмәққа. Оның олағына жоңға әргеға, чугас жұмыттан ғалағын білер білбәт жұмыр, тұғалақ кейі болуқпын бағырығын жентін. Етінтін тірағарым мен жарықтан оғын. Жақшы, қанны бағырар ұлыған жығылалар, сағалағанлар, етіннік Кейін қабанынағы жон тұғығар жән санаттан селестенен тағыстақтарын олған сетейін алалар қолы бұр үйгөрен бәңгіме бұл долуң жән издательств ағарыме жон тұғығар, нехеленне тұғығар. Бәші әтәй кетгір өлігі жар кейгін қылғысты кепсәрі? Біхеге үйті инбеліктері кетірі сөбілген барам бұд издательствы тәремеп бет, онна... Сұрыяр. Бешеттен тағарыр болды. Бұл нұғы әл, бешеттен тағарыр болды. Үлейттер барды инбелейттер. Үшілері қорыққа оралылыр. Бұны дейлерігер ғаяғынлар еті интернетінен үлейді олар болды. Онын бұл... Зақастары нәхелек администрациялары беретілер еті бұлғыстар, құты құлғыстар дейіндер. Олар өтір үлейді нәхелек кенегелерін. Бүшеттен орту. Де, иди күрдік, дұрабыданың қатшықтағы жон, бұ нехлене тұғығар, жон сәрге тұғығар, өссі бейір келдерер қылаттыры, бұ кенелер тұс үлелері. Стебекі күрдік, Егор Федоров долуң ген издательствадығар. Оның оғар кенеге бәчәт бұрдуксетін, әме бәйдін күрдік, дұрабыданың қатшықтағы жону күтті бәчәттен историяны өтетер үрдіген Аллах. Салғы реклама кәнеттен бігеге эфирге көрсеқ бүт, бігегеннен бірге болым. We'll be right back.
Бегу общество вот то же садилага, кине нехлене к матарангатгар, эвитер дробларнан качактар жонго. Эльбе холахилларга то же болгонтолах токсиганарнан эмие кемненер. Бүгіннерге Сочиға ұтылыбыт Россиятағы бейін үз әрігейін 300 чекі спортсмен күттілақ, теренер, сүйхуяқ, ұңу қырылырғар, әчейіліғ, дұрубыларынан қатшықтақ жон. Улахан бестібәлігер саға сірі жонны күттан кәлі бүгінгі бейге студия бұты әджеттарын күтті сейілі бұт ұлы кәпсеті біт. Бейіға өссі бейір істәтші біт қол бұнар бағалысты істеяғын әрі. Бо сочига спортивный фестиваль га сетели ахте кутен кад бутусен на гад беливин. Онно волланна бу фестиваль кайда гас бутин. Тэнэ шуэдди курэстилэр. Онна эти курэхтэ тэхэнан каннык том тэ манык тэрэхнэгэ сэрэттэгэ то сэньяланин. Это бу сэньяланин кайда сэрэдлэ дэн дэгэн эти хэн барабын. Бу кировщитан талия захара валиддин. Мақтанабын талия. Үсік кесі еті келер, он тәнеп бет тектірі. Үтеу күнінен. Дараба? Үтеу күнінен. Дараба. Үтеу күнінен. Альбина Панасевна. Она пирила директора Ирина Васильевна. Валентин Егор. Не. Үтеу қолы бұры. Эге. Бұ. Инне кәнне білі бәткенлерге. Тем более спорды өре тұтан. Дровая, Эйгене, Берегинен, он на фестивалга, ича рак крымкиен, ахана хака детен, ахалан барбы, тогда она дровая вот энчиретер, иннеги кюнге сидянут, сикиитнен, агаддалибен, у солдаттан, сандаман якына. Мақтал, сандаман, мақтал. Чечуге, өссе бир иты, колбынны бұд, үтеу күнінен. Алло, Дорогой. Әйгінен тірігерге әтілер? Телепенгі. Қантан бұл оқтырын хөбі? Бүйін телепен мұтын әттін бұл Альбинаттан, передача кәнеттін әттін Альбинаттан оларға тәбейтін. Сотовайттан білсектірін хөбі? Сотовайттан білсендір. Сотовай номерін бері әкпет оны әттін Сибәлкә тұқсығарын. Эфир кәнеттен әрігерін. Итер аға кені бұл интерьергер бұғыла Колобра другой дождь, кем бараш сакаган на нулях котин хоть была где? Тонуга. Чеки барду другой дождь хотя. Кинь где-то нора то барту нора вот эти кат кайди твой день. Бечать улетим барту. Он еще и специалист барлар, дизайнер барлар, редактор барлар. Вот он улетел работ еще и она заказка на бирже конечно. Чечуге. Наталья Захарова и Патагарепетик Барован. А то бы без тебя чертит не эльбек культурный мероприятий лар руководил габу кине артистера календар мастер-классы дачилар был гэлга конкурс талантов была Атын бұл регионлардан кәлбет жоннар туақаталарын ақтарын көрдірілер, ұлылар, тойалыларын көлілер, бұл бәлірін культураларын көрдірілер. Бұл бұл ғырғыға қомайы қиын көйін күтті баты өт, үнкі бәлімнен, сүрде ағашуға үнкі бәлімнен тейбіп бітір әлеттін, білеті климат бұтығар қайан бұты, давлен дебі қамсан көйін күтті баты өт. Бұлырын бастабы өт? Бұлырын театр адынаву артиста көрдір бүппет, мен бәйім олонқола бұтым, оны тұлық бар олонқо геройдарын қолағынан ұлламын, үнкілемін көрдір бүтім, оны наға жақ бүттірі бейгі. Национальный бәйбет қаларып бұтын көрдір бүттігер. Үрдәк жақ бүттірі мақтай бұттыра. Оны ор құмысқа өне бұп көтті. Оны құмысқа өне бұп бұтаға. Бұл үріға Александр Шепсов әте ұстол ғанюларғар, әте мастер-класс ұтылы түгірмей мәтәлінің әдейді? Қорын қол ден, әте ұстол ғанютың білген сүрдеған тәнен әрір, арасы үрдінен. Қорын қол ден білі қаяғасқа келдерер мөхәтчіктері бірағаған, ұрақтан оны кене өз месті болды. Сүрдеған әлбәқ кейкілін қытынна, әме әте ұстол ғанютығар
кытачылар бахтырыта. Онны меметәлленне гет. Меметәлленен дә. Чечүге. Да, шу меметәл улыбыт. Валентин, ылан күрдек ку бу адаптивный спорт беге харис пүлүкәгә сәйдегита. Бу дробыдан качыктар җон. Бу чәбдеге дине баралларыга, чөл трубка кирилләргә укытырдыгыларга улхан султалах. Итене ян тухананы тенете. Иккенче вонтус лаха бу юкскы курака самородок бассейн базатыгар. Республика тағы адаптивный спорт кейіне арылығыда. Оны директорынан Анастасия Семеновна Михайлова ананан үлләбіті. Бірін директорынан Нергүн Валерьевич Иванов үлесілдер. Бұ кейін арылығыттан бұдан тәргіқтейі барды адаптивный спорт спортқа. Сетегелер бар болулар. Оны ұрыт қағында директан матақ. Көріңдер біт келділер, оны неме жонлар жарықтанын әрелілер. Әдәрдерге дағаны ұлақанды жонларға Арасия тағымығар тейділер. Арасия тағымын ағын сұрақтар аңдайды ұрывене тейділер. Ұлақан сетеге. Оның неде кейін арылығыда түхі күс болла, оны ұлыс тұғылақ. Оны бұ түгінден тұғынан үңіремеді, бұ дұру бұяларынан қарчақта бары жону сағаттан тұтылуға оқығыр жағасты болын, әдірді болын. Қағын бағарар ие самарылық бассейінге кәләңгет жарықтанын. Оны бөрі көті көрсі үйіқтәрі. Бастан медицинскай осмотр ағын. Оны көңіл ұлан баран бассейінге жақын сөп плаванияға. Оны дұрувенді тұғыға директінің қын сөйіп, әбетір профессионалны директінің қын сөйіп, профессионалны директінің бұлық оны тренердер балылар, анал тренердер балылар. Тренажерный зал білер, оны мен анал тренердер балылар. Оны күріқті елерге күттігі мәті ер бұлық оны пауэрлифтинг көріңгер, штангыны ғытанары өрін негеме, растығым нақ күріқті елерге күттігі қын сөйіп. Остол тенге бар, оны Макар Николаевич Дьяконов ұлыс тарылақты күлелей сылдар. Остол оңылыра балылар қабылық қамызға, оны әті білін әтен ғар бүкірдік шафыл бар, Корун Хол дәнеті Европа, Америка, дөйділерге өз кәбіт оңылар бұсақа сірер тенген әрелілер. Ол адативны кейінгі самырадыққа, оны тренер бар, оны кәдеқінің ұқса бар, оны Петрон Дұрысаптен спортмастыра салыстатынан доқсуңға директан алылар. Олыс жүге. Үйті келді дұ? Істебіт? Үйті өкінінен істебіт дұрыма? Валентин Валентинович, бір дөйділағы Наталия Чәмпіні келдір еп. Мәңелер? Бітейді. Істебіт бағалысты? Валентин Валентиновы кайыгытна, нуынна хамады тілеттерін кайыгытын ағырдалей бі. Теген сылден сақабы сүрін аттата тұрар гытыгар. Онна Альбина Фанасиевнаға туспа мақтал. Маннық жарықтақ, олыққо сетігілер жону сырдатан, үйететен хергер барға мақтал. Бағылары мақтал. Оғыз жүге. Әтігілер үшсі тілпен бар, істебет етеукіннен. Альбина Панашина, Сандаман. Вопрос бар, Егор Танитова. Жәрі? Я шебеске кәмі мен іштен ағар бұтын. Етен шағамат, онда кәжі олай атлетика көріңдерінен олақ тұрсыз ба. Онына ұчуанайдар әкен тұралар. Шағамат бір кейі кәжі олай атлетикаттан бұтан әлбәқ сәнені бар үрден. Оны ән қайдақ. Самыйын, оныки көріңді қайда жөрелігі дейді. Ана Регина Васильевнаттан. Яда, әтпетіне сүрдіға, амбаға көрін тұра бұна. Спартығы адағытын. Оғ бағдарының кәлем бара сұлыма қалалар. Кейі ағынары, оны долғыяр. Онтан, ике көрім шәрі точката де. Балығынна қайдаға біте мақтал. Беге, сандаман, бапуростарыне мақтал. Бастан мен әппеттем, бейі бұйыл Сочиға баран кәлі бет, Қырымға бұйыны бұлығыңа ендігер жатшы бұд. Ете оттың ән әппетін көрді күрді бұдыру біларына қайчақтағы жоны еджер, ағылар, көрір, істер, салайын еджер, сүрді ақы, ғырақан олар ән болдағына бұ жонлар меға
эти кайлара, эти вирюлера, биеха кюспитюр, кюсевер, сене битер, сене келдерер. Онан келнер, келнер ол оқтурын биеха кергеті аджар күрдік ханынан барам бұта түйлелі үйіп болады. Сөпкетті оныптан. Бұ, егор келер болдағына, етінде мен бұрыддақпын деққа. Пауэрлифтинга кейбіт суық темет оттан. Бес әрі спортсмен әп, онын болдағына көріңбіт сәтті болады. Неңінен бола бір кейі, екке көріңге қытынағын әрі табулар демет. Егору көрдіған тұрымын еті пауэрлифтинга қытыннар бұпыт. Әрі кене бұ көріңге басты қытын қыттар болан. Хүрдіған долгүй бұта, хүрдіған тұн санарға бұта. Қайда қыттамын еден оларын үші байды қытынна, онан кене қамақталбын тірдәуін. Онын әте от хақымат бар, олық өтжімін сақымат бар, олық қайымден. Аға, білген кәпсеға, аға. Онын әте етерге көрдегілдік шақымат онды ұстанғын әне тұс-тұс бөкөріңдер болырлар. Өй онды күйшілейте Лотта мега билдерин туран амбасты ту шагымат эле. Сагымат барар күшкө күш аралдан ойнотор бүнген. Ыстанган атта сана бар те аннерини мен. Дими кете болсо. Командана победигин батак кеген. Командана победигин күн батак кеген. Ондо кортоско турдаган эме экен деген жылдан калыр болот. Лотта ону күрөктө эрге андара судьялар, жюрилер ийин кайылдар. Поддержкалылар. Поддержкалылар ким бит манды кызатанган аннаган кайын. Ону дикти багаты түрдүш мести болан қалды. Дегенен үшудік, анан әртелді бек кейі кейі, сен кейсе бет бұдалар. Чәтчелеққа ғабе бетті. Чәтчелеққа ғабе бетті. Молодец. Егор оныттан, әте бір ұтырса әтсігін, ән олық түрген бағайты кейі бетінде. 2 минуты бұл бұтыды қоғыды, олық жағыл қайдык. Әттін әте, білес турнир. Түрген аңыға. Турнир күрдік күрақты еде. Мәл доктор қағылын елдер, күкіш дақтыр бүйе жақсы елдер. Сетті тұр. Мен амбастығы ойны бар, бір кейеға қадар дебе бұғады құтырмын, қырытып қаны қаланы бұдан. Амбастығы. Аттың де бүбін-төбін қаямын еті. Уже қалия келді. Қалия бар келді. Сететелен ұлатылар. Түргеннік ол ғойнан көйді бұдан ұлық жаққай. Енді күнен Егор Федоров бұл түрген сақымаққа кене сеттеті ғойнан бес күйлақ бұл арасыя ұлыған бестебәлігер бейіз местені ұлар едісті. Ирина Васильевна, бұл кеннегі кемге итінік спартакиадалар, күріқті елір үтілділар ұттон чақчы бұл жон дұрғыларын қатшықтар, жон ұлыққа түнілерігереме ұлыған тіреғі ұрар. Итінің ұттон тенгер өлер ұлық министерствеғат болуын, ұлтыстығыны тірелтелерге тұстарынан. Беге тәрілті бет ұтар тәрәңдергер еті беге министерстве бет, бұрабытылстыва бұт, Илдар Хамыт бәді бәтінен келен бұйыл спартакиада бұтын өйен, хүрді ашуғандық алған бар бұта. Еті барыта беге үйәттен бегіне поддержкалылыра, өйе бүллері беге ме оны біле біт әппетінен қамытынан көрі біле істе оны бәбіт жұстуды өйдір болақ бітті. Итінде түгеннен туғанамын үрдіға мақтанабын. Беге әті физкультурны, әті спортивны фестивалі ұлыстар рекордаларына ғасылына айығы табыт. Бұйыл әті ортодойдуға әме төс үстен тақса кейкелен күтті бұта. Әті әме қағандағыны спортынан жарықтаматақ жонару тағара ғаты бұд. Оны бұл жерлеріктен тағара мұд. Кең әгеға білгендер әмет, бұл күджік үшуге әмет, бұл күджік спортына да бет. Бұл жонару күтті саты білгендер, білсейендер бұл... Әйгелері кенгер бұл. Олақтырын келгеттіндер, әйгелерін кенгеттіндер демет. Бұлген әйтеттерің ұры бұд. Онтон, ұлан күрдіққа Валентин Құлыбур бұй ғордағыны Келескеға жар бұл дұрғыларын қатшықтар, жону жарықтанар хергетердегі, социалний таксилар үңілері, үйе бүл, туғынан туға тетігеде қолыбыр бұл. Еге қатабығастағы айгенің ұруға, тәрелтелерге пандустардағаны ұруға дәрейге, Валентин. Бұл бейді дұзыр 2009 сылтан доступны сырыданен программы өлі әкере ғаттан әлбәқ олар еллер тағастылар үші өттінен. Ол... Дегузға көрі кәме білдер,
Ого, нам ран беги, климатические условия, ари, сорудой долго, тенетах ари, а там болан беги, хала не хабит, то это хабиги, дедер бит удух, я савая, а туралла, он панда син туторга, он рунга мехидер, вискудер. Оно ол дебекеттон, бо беги, директор объекта, бутер баратгар пандус бар, пандус, он на лифтер лиллер, он директор не хабит. Багасанайра надо, багалах ки маскаттар дейчилер бетолин, бу спортнын да директорны ха, багалах болохана. Анал этенник келескелер жону келдерер социальный таксилер үңілдіргер туғатеққыне бағахана күрдік? Дегуска куракка мен білер бенен икки онлық такси бар. Индивидуальны предпринимательдер. Такси, социальный такси ден, он специальный такси ден бар, ол үңілдеріне мет ухановын. Ол гынамран... Сакас нага элбагаттан халтан, киндер ме тухтары эти бирдеринен имбелиттери, киндер ме тахаллар, диализниктар тахаллар. Олихин боллағана, олихин успей даваттар, олихин боллағана бу хайынгаттан алса агайатан көвестілер, киндер сакахылары. Онын боллағана кихи, келескалах кихи уйгі бестері хакастыр ден. Онын ғұслобиялар. Қачықтатылар. Жанон урбаниттар ите халаны чөпчіл салдыра болар ден бігі баға сананы тердеті бет. Онына келер түймеққа бігі бұ Игор Федоровта халайыр әрелден туризмға салат оңын мекеп сеқпет. Итенне Евгений Птицыны көрсеқпет. Дробилерин катчактар жон сутигы тылыбыт Россиятагы Улухан фестивалыгер биха сахарин командатыгер өссө 2 дени техптин биха багарабыт үрүн көмүс метели албыт Евгений Птицын биге студиядагы келле 90-стагынан көрсө кайын Евгений биха эфирге бу мени хаңластан маяттан айынан келле кини дарс күрегер быйыл же 503 очконы ылан Крага характерен, и чуете характерен. Тогулата, кине рункомис, метер кайна болла. Уонна команда нам бу дарс крагар кине Александр Сипсова на кеттеме оньоннор эмье. Бронза метелге тиксери. Хитис биттер ононди Евгений эйгин бүгүн рункомис метелгин кетен келбиккинен студия атыптан ити төлөнө кагарды. Пирдер бутугар 90-стага. Бахтан. Я Евгений, когда ты писал по тени небе, из тебя слышал, что ты тянешь трубу тигур, бо дробь зерна хачахтар жану, и гусь эрел упсаства не тюм сюгут иланкага тие, и ты ник туризм халатыгар, и джаджар бхал стаси хили кепсере. Уже кунь болу не се бидда, биете, и к тень чувон тюс Аллаха Маргарита Васильевна Кардашевская лы эрел ден упсаства, тери биппит, он упсаства тюрюн улетеген. Дега қайттырын сытыр инбелиттері айырлығаға салғыңы үлдеген туынан еді. Инбелит дега төт істейіне қайттырдыланы кен онты кеген тақсыбат өзі орынан қалыр. Ол дейін мен ұлғанан администрациятын күтірі кепсетен мен администрациялар өй өндірін еланқыға де арендала бұтым. Олым туы бұтыр еті сайын айы түхек ұларынан инбелиттері тағарды аты бұт. Транспорт бұд, сами итаға транспорт бұд соқ. Оның деті, ұнтыматтан көрдөңін қатты болған имбелетті бәйлері проезданыңнар, таққандар, ағайық күн таққандар сыйнан алдар, өтбүйілілдер. Бағалар жүлелді ақтойды. Дұрыбынан қатшықтағы жон, етіннік айылғаға жылларғар, ұлыққытырды ғылырғар бағалақ кейл бақ? Әлбәға, әлбәққынан бейі қайдақты оның барлар тағары көкпіс ол. Кемді бейіға, кемді көмел өспәт, кемді спонсорда бат, барты бәйбіт іспеліктің оңырған жабыт, ісеттін, тасеттін. Өсі бір, ине қынан бұ урбаниттарға идея керер, бұ Игорь Петин күрдік, кенелерге Емею чугай жарык булуға бет. Бе қара хайты кердесті бет. Дарабо, түйекіннен. Алу. Дарабо, істі бет. Дарабо, түйекіннен радио нестәшілер бом. Радио нестәші Борис Гоголептен дейдім. Дарабо, Борис. Бастатан әбіттұрын тұрын. Абина фанасын наға шугайын беріне көрін істі олар бұд. Оннатын. Бастатан Ирина Васильевна, бігіме мақтан ақпытын бағар абыт, оғазеті қаманына ғыттан жұнныру түмен көгілән, әлде, жы толық жанырдақтық сылын айығыт,
маннаттарга кытты ите билен тура жоңго бейлерге тут бейлерге улахан күшкеме ана бул ите улахан олтулак деген үгүн бу ите мен хок битимден Валентин Борисов тенниске ди оларын эрен тенниске мен олох үйрөгө жерден теннис шаарыгында табак суу билди кайтар олу наа сого Игорь Борисов потом кушта хамачитын республика биллер хамачитын билебит аны де долуны таган Игорь Федоров аха долун ише бу ите тока политикне киден аны төрдис болан соп же иде тие тең аны улаган көрөт деген эсе бар деп тана бу курдук аны ите гени олох дарт кеме үрүн кемис метелерде Бу күрөк тихиге келер кетин чакчы кеге астына дугуй белетир. Евгений же бүлрүнен төрдүс мести болбуту. Уанна сыл турурмутун же жене эгил каяндаган олок пьедесталга таккабын же. Он туккун толордун. Онок. Бүлрүнен темед эпиклези хиле кат отургуду бу бөбөтө деп төрдү биханы бехана абытып же түгө себеппин же. Уанна те бебер сыл турурдун түгө бун онун олор бутал жалгыз себеби бер олор бун. Анда эхи булан кемиш мен агай бу үлөлдү менен айта берем бе. Бу маладеге. Бу баштабыт кейттен Денис Рипцов эте да Москвадан эн улук агай очкондон калбытын Евгений. Алта очкондон аха. Ите улук метел улук чугас эте кыл кемиш. Анок. Ол бетис осторияга теди. А тете робуна. Кратанды ба чубада брауда да пан дурбадык пан. Тосту бұрағам бейді мауырағам бұл пөтек әрі. Онда жеті сағылына мұқады бұл бұрағына бұл шеді бұл бұрағам. Сен бұл екес месет тігістім жән алу. Тәхей ұжай басын бұл туапы білінен аңатын хапасын. Дұрға жекпін ічіп атапын атын ғы жән бұл туағын ұхымды ма. Оннық ұрғық болып бұл барыда. Оны мен бұл соқ бүтім ген бар Ирина Василинеме. Бұл Евгений іті Бурагар бу оногого тостубутун кенниттен ыллан калбакка өссү комулган. Кайдактаа курдук бу сакайр кети күчтөгүн. Жулурдагын мектелен туруп бу батырын Василина. Бу кайны мен долгуйдан болу микрофону багыстала. Долгую бегота кенниттен женяга олох сибигине турабын. Де кытат кытат биген кеннер барбыт олох кытат тоһунун дагыны хаятын дагыны олох бурага тур дибин. Ону кеим олох кратык нербинен дете оларын олох илитигер бетин ылынан дети экис местете хүрдө улахан үлеттен тагыстага ди. Кылы быга Сылы бұға өлелі әбіті. Ола бір де көні көтіп бәкелер бұл олаттар, күргіттар, жарықтаналары тәмін шоғыбын. Күн айы, күн айы, күн айы. Олық сыңялыңы оқ күнге сұрағар екеті, онына қатшы төлі-төлі бәйлері баранлар жарықтаналар. Дешуге, үті түмі күн бүгін бігеге істі көре біле алыр бұд, өссе етігілер кереллер, үті өкінінен істі біт. Алло, үті өкінінен. Бер дестактан ирдикие дарасава эбедеп жейтагыстым. Дарабор. Передачаны ште кансытабын, мактанабын, үеребин, ити оголор бутун бука бараларын үере көте агарделен, уонна өссө дагыны кыйыттан кыйыга чыпчалтан чыпчалга бара турдуннар. Бээлере эре болбакка Тулалыр эйгелеригер үчөө колобур буолан жону тахара турдуннар диэн бага санаабын тиэттебин. Уонна буллаганна биги обшисты бабыт мен оттон бу инвалидтерге икки түгүнчө кыллактан инвалид буолаттын кытта саразы оруйон инвалидтерин бирисе дээтеле оңорбуттары багылыктан бүтәппін күтті. Өрнәйгі. Онтан аны ол инвалидтері қырақпына мәлтен қаламын көенді күмінінің ғорбаттуақ табап болан аны мәтерәнлер берісі дәтелері
bu altta onca hılı bıha erispik gihiz olak sürağın üveresler eti olarak deyibin astarıttan onna gıtta turallarıttan. Anı bu karağa uopşistı vata diyem gornay uluhugar suğuttan. Komoya kalsı tabın kim dağınız iyilir sağalır suğuk. Onu kaytağına kınan Respublikağa diyer derire. Albina Panasiyevna. Şey bitti bit. Ahta karkıyağım suğuk. Mahtana bit. Ebeceb cege gader nar istemin en kolaskın istemin bilevin. Onun tiyer diyek bit. İbrahim Mikhailovich'ka tiyer diyeğim. İşini yazıp bollağı di. Söpüçüge. Bu üssü biri bihi biletek tustağ pıt, durabıdanın katçıqtağ jön, bu epitterin kurduk. Atın jönü ütü kolabur bolar jön. Keneler bu nehelenne sporka, pijeske kulturağa kıttı tığar tuz kılattırın. Mekiller eller ol kurduk. İller ahıl, Evgeniy Ptitsin, Sakhar Respublik etin İldırhanın, Granın, ılan. Mayağa bu dar sporda teneregar kılatın keller sahidir kehi. Jaqaydağı, Evgeniy, tühel bak kurahtıhi ıttıgı, dite jarık kıt kaydağ barari. Çarpıt bu neciler kita onravınca bu bozdu bilgi bilemeden. Onda bana ita mimişenlere bıtım. Dramatikler, stoika. Onda da şey bilgi neciler kita onravınca oğlanı bence çarpı tabi keyce bana anlat gidin. İt bu mantıya bana mini mini belirtilere çarpı tabi apın. Darbı bana çöndü müyüyle tabi. Onda işte oğlanı da başka yünyörde gemiye bozdu. Kuraktı. Onda da bu mengette bir et olmasa bu cihana da bir cihana mı yiyor da böyle mi cihana tabi ki de bahana var bu da. Ha, bu anda bu hatır tağıta en cihana tabi kırgıtların gibi mesteleştiler dedi. Ya, bu birinci bir tane mesut sosyete para. Art. Para, artın kreativi bu da Lübov sahibine bastığı meslenirler. Lidmila Sibisova. Üç. Üç meslenirler. İtim yürgü durabit kırgıttı. İtim yürgü durabit durabit. Dikinler şimdi hilal yanıyor. Burası da Allah. Ondan sonra yapıdan ben bu. Hemen ikinci mesaj olmadan da kastan bu. Ben çarıklı çarıklı ülemi sahibi hep kapı bana nehele biteceğim. Söpke tağın. İtim. Onu hıbı has. Darda basoktan bronza medali kim? Natalya bana bakar bu. Tabi bu. Mihal çarıklı. Çünkü sonunda bu epikalı bu yıl ben medya bile bende. Bilemez ama hep kıvara diyor evet. İldar Hamut bu granlara itini öyüğüne bir ulu hantirek boları nemeye belirtik bir durunlar. Onun için bu kehi itağallak bollağına, erillak bollağına etenge hıccar. Olu kısırdı hıtı kühürer Valentin'in de günahı bu. Keten gördüme kamandağar nar ütüğünü bağırar. Ирина Васильевна'nın kıtta çöl kutun erer. Алгыс тылының әрәр көсіте ағып кет. Иті қайдақ сағылылар әйтінне жә санаға түнілестің әрі жоны түректір күқтаққы дейге. Айыт ойын таңараттан көрдіғын, иті ғаллағы болан, жоны әрелге кінаттыр көс күтінен. Бағалыста. Ота беге сақалар болақ бітті. Саха кейде нар бәдін үрдік айыларғар үңе сүкті мақтана. Günaya kendilerden gördüğü çok tahtiye mitbihigi. Onun türe, onun türe gelen mit bu canlar budun. Aspıkka kürakta her taksaralar doktoruna Vladimir Kandakov kini getirten Augustus'un ahbubun. Daha sonra istivittere. Onu bu ege kutun sürgütün kühürde bit. Bu manlık Augustus'a ahta katına ege indiki git otoy güçte apili. Tirehtek bulu. Kıyı kele turu diyen. Olu söptöğ eter gıdlı tirek Valentin Cahanağın ülhenere. Kün ayıttın en gümün uyudanı kallan küstür kegin. Ben şere onunla kallanı aybıt tanrın ete kayabın. Kendi tılın Bibliyana ağabın üretibin. Onunla Bibliyaga kihi oluğur anan tanrı epit tıllara ulu selbaq bar. Ben uluqpun, uluqpar onu tuhanabın. Tanrın kihi karın jabın jene. Olay hatun, olurum bir gibi olur tugar, erler, böyle kuttağ bolar garemi alıkan tühü bolar diye. Olas kişilik olmalar alıkan algıs. Onluk. Cem, tümükke bu bir gibi biri bit, prizörlere, kıtaçlara, durumlarına katçakta, jonga, bahana gitmen, tümük diyor ki yuvar bahalısta, kendiler bu hikaye,
Эхиги колобургутугар үйренен олог қатырды хылақ болуларгар санағын? Нәти, бігі, там мен әдір ас бар, авария түбірі мен инбелип болудым, оны инбелип бола тезінен әдбәк, бүшілі көтігіндер кей, әчей толуғын оқсу болырдан, әдір ас көтігір инбелип болаттыр күргіттір ханағатын түгерімен, қарсы бұл инігіттеке барынейін. Сатаны хатамматын инігіттеке барынейін. Мақтал, Евгений Бағыста. Это мин, это не будет чисто варом, это не было хайн спорта, это не хайн твои билеты спорта за день, где ты бы дальше сидел, не то побегаем и это спорт. Вот я ногу того, а пока ты кляска, он уже так это брал, хоть туда так это брал, он ходил, он чисто варом, это не было, туда бы был спорта, это не. Он ноги, он на дарскати. Чопчу брагарга илин күйе, атаган күйе барыта оңыр боллага, дей? Барыта, ауы ойын. Олыш шыгай, Елена Васильевна? Мен бар жаммарыттын, бұл мейін күттіл әліға жар жаммар бастатан тұрам мақтанабын. Онна бәйем бұл обшестуам, обшестуа бар, жоннару бұл бейеға кәләңет көпсетігін. Бігіға үлебетігер төві күйіс болуын демін ұңырамын онына қағандағыны түмшілі ақполлақ бұдына бігі әлбі аңқы еқпыт. Бұ күрді күте бағанынан бігіге бүгінгі бері бітін түмптүйбет олыққы жылурдақ болуға әхеге дұрыбыларын қатчақтақ жон бәғіт опсыстығағытығар хыстан олыққы жылур күннеті бар боларығар қытатан қығалың күттіғың. Әтенге күрсек қадері.